En esta apertura quiero llevar tu corazón a un instante de calma profunda, como si el murmullo del bosque preparara el espíritu para un encuentro sagrado. Imagina a una clase de adolescentes iniciando una caminata ecológica llena de risas, energía y curiosidad, sin imaginar que aquel proyecto escolar se convertiría en una experiencia que marcaría su vida para siempre. El sendero estaba cubierto de hojas, la luz del sol jugaba entre los árboles y la brisa llevaba ese aroma fresco de tierra que hace que uno respire más hondo. Pero mientras avanzaban para observar plantas y grabar apuntes, se fueron alejando del camino principal sin darse cuenta. Lo que era un paseo sencillo comenzó a transformarse lentamente en una situación inesperada. Porque a veces es justamente en momentos así cuando el cielo decide manifestarse con una claridad que ninguna persona puede olvidar ni explicar. Cuando el atardecer comenzó a oscurecer la floresta, los jóvenes notaron que estaban perdidos. Todo se veía igual, los árboles formaban sombras densas y la maestra, aunque intentaba mantenerse firme, notaba que el grupo comenzaba a entrar en pánico. Los teléfonos no tenían señal, el eco de sus voces se perdía entre los troncos y el silencio que caía era tan profundo que parecía cubrirlos como una manta fría. Algunos lloraban sin querer que los demás notaran, otros respiraban rápido tratando de no desmoronarse. Fue entonces cuando, en medio de aquella oscuridad que avanzaba, apareció un resplandor suave, un brillo que no venía del cielo sino de entre los árboles, como si una lámpara celestial hubiera descendido para buscarlos. La luz crecía, cálida, serena, y con ella llegaba una paz que no pertenecía a ese bosque ni a ese mundo. De aquel resplandor surgió la figura luminosa de la Virgen de Guadalupe, envuelta en su manto azul salpicado de estrellas. Su rostro transmitía ternura y una fortaleza imposible de describir. Los adolescentes sintieron que algo dentro de ellos se aflojaba, como si la tristeza y el miedo se derritieran al verla. La Virgen se inclinó un poco hacia el grupo y con una voz suave, casi un susurro que parecía mecer las hojas del bosque, dijo: «Respiren hondo, hijos míos. No tengan miedo». Sus palabras se deslizaron como un abrazo sobre cada corazón. Luego añadió: «Sigan el aroma de rosas y encontrarán el camino». En ese instante un perfume dulce y fresco comenzó a llenar el aire. No había flores alrededor, pero el aroma era tan intenso, tan real, que todos comprendieron que estaban viviendo un milagro. La Virgen extendió su mano hacia una dirección oculta y la luz la siguió como si obedeciera, guiados por aquella luz y por el perfume celestial. Comenzaron a caminar con pasos lentos y respiraciones profundas, justo como ella había pedido. A cada inhalación, el miedo se alejaba un poco más, y en su lugar nacía una certeza que no sabían explicar. El bosque parecía abrirse ante ellos, mostrando senderos que antes no existían, como si el manto de la Virgen apartara la oscuridad. Algunos jóvenes lloraban de emoción. Otros sonreían sin entender por qué, pero todos sentían esa presencia maternal que los conducía con suavidad. La maestra, que minutos antes temía por sus alumnos, ahora caminaba con una fe renovada, agradeciendo internamente cada paso. El aroma de rosas se hacía más fuerte, envolvía el camino y les indicaba que la salida estaba próxima. Y en un último destello, la figura de la Virgen se desvaneció lentamente, dejando atrás la certeza de que no estaban solos. Al llegar al borde del bosque, encontraron vehículos de búsqueda preparados para entrar. La maestra avisó que estaban a salvo, pero lo que vivieron apenas comenzaba a revelarse. Al día siguiente, la escuela entera se reunió para escuchar el relato de los adolescentes. Ellos hablaron del miedo, de la oscuridad, de la luz suave y del aroma de rosas que los guió. Algunos compañeros rieron, pensando que era una exageración o un cuento provocado por el susto. Pero justo cuando los jóvenes describieron el momento en que la Virgen les mostró el camino, ocurrió algo que nadie esperaba. El mismo aroma de rosas empezó a llenar el patio de la escuela. No venía de ningún lado, no había viento, no había plantas cercanas. Era el mismo perfume dulce que habían seguido en la noche anterior. Apareciendo ahora frente a cientos de testigos, los alumnos que antes dudaban quedaron en silencio. Algunos llevaron la mano al corazón, otros se emocionaron hasta las lágrimas. Los maestros intercambiaron miradas de sorpresa y respeto, y una sensación profunda de presencia divina recorrió todo el lugar. En ese instante, nadie pudo negar que algo sagrado había ocurrido. La Virgen de Guadalupe había confirmado con suavidad y firmeza que había estado allí, que había acompañado a los jóvenes en la noche, y que su protección se extendía mucho más allá del bosque. Lo que comenzó como un proyecto escolar terminó convirtiéndose en un testimonio verdadero de fe, un milagro que tocó toda la comunidad y sembró esperanza en los corazones que escucharon. Antes de concluir este encuentro, te invito a permanecer con nosotros bajo el cuidado amoroso de la Virgen de Guadalupe. Suscríbete al canal, deja tu like y comparte este video para que más personas reciban consuelo, protección y milagros en sus caminos.
Y escribe en los comentarios: Virgen de Guadalupe, guíame con tu luz y tu perfume de rosas. Que la Madre del Tepeyac te cubra con su manto hoy y siempre.